uLebuhang Ndlovu oneminyaka engama-24 ubudala akaphangeli ukusukela ngo-2019. Kungoku nje ufuna naluphi na uhlobo lomsebenzi nangona iphupha lakhe ikukuba ligosa lezendlela. I'm very desperate to get employed now, of course. Unemployment led us, most of the people, to do such things that we're not proud of. Izinga lentswela-ngqesho liqatsela ingakubantu abatsha kweli phondo laseMntla Koloni. uNdlovu namanye amawaka abantu abatsha kweli phondo basajonge enkalweni ukuba bafumane umsebenzi. Uvuyisile Matshoba ngomnye wabantu abatsha ofuna ukuqala ishishini lakhe. Kodwa nangona kunjalo akukho lula kuba kudala inkqonkqoza. People are buying things online, so in such ways there are transport needed. And in that ways, if I had my own, I'd personally hire mostly youth. I-NYDA kweli phondo ithi yenza konke okusemandleni ukuxhasa abantu abatsha. For this year alone, I think so far we have approved more than 60 grants from the Northern Cape. Now, you can imagine if you approve 60 grants, you multiply that by 3. I-NYDA ibongoze abantu abatsha ukuba bafake izicelo zenkxaso-mali yaye ithi uninzi loosomashishini abatsha abazilandeleli izicelo zabo xa kufunwa ezinye iinkcukacha.